Есышықәса нанҳәа мза 4 аҽны, ԥасатәи Асовет Еидгыла иалаз аҳәынҭқаррақәа жәпакы иазгәарҭоит аихамҩатә усбарҭа аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа. Раԥхьаӡа акәны уи азгәаҭара иалагеит 1896 шықәсазы, аимператор Никәала Актәи имшира иақәыршәаны, избанзар, иара ихаан ауп аихамҩа аргылара напы анадыркыз. Ҳазну аамҭазы Аԥснытәи аихамҩатә усбарҭаҿы аус руеит 400-ҩык инарзынаԥшуа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит. Ирзеиӷьеишьеит рнапы злаку имариам аус аҿы аманшәалара. Иара убас аԥыза-министр Геннади Гагулиа иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит. Иахьа Аԥсны ари атранспорт хкы аҭагылазаашьа уадаҩзаргьы, ҳтәыла асоциал-економика ашьҭыхра иацхраауеит. Атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Рабисҭан Габлиа иҳәеит, рџьабаа шырацәоу ари аус знапы алаку ауаа. Саргьы аамҭала аихамҩаҿы аус зуан. Избоит ара аветеранцәа ирацәаны аус адызулахьоу аихамҩа усбарҭа. Ирацәоуп аҿар. Иахьа ирацәаны аҵара рҵоит, Урыстәыла аҵара ду роуны игьежьны иаауеит. Уи, сгәы иаанагоит, ибзиоуп, аҿар зызҳауа иааины ирывагылоит ԥыҭк аамҭа амаҵ азызухьоу аветеранцәа. Ишәыдсныҳәалоит иахьа шәапрофессионалтә аныҳәа, аихамҩа аусзуҩ иныҳәа, абзиарақәа шәзыҟало шәҭаацәараҿы, шәусурҭаҿы, машәырда абзиарақәа ҟалан шәыҟаиҵа, шәныҳәазаап. Русураҿы иаадырԥшыз алҵшәа бзиақәа рзы иалкаахаз анхамҩа аусбарҭа аусзуҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Апассаџьырцәа рымҩангара адагьы адәыӷбақәа иныҟәыргоит еиуеиԥшым аалыҵқәа. Араҟа аус руеит ззанааҭ бзиа ибаны, рнапы злаку аус аанмыжькәа акыр шықәса инеиԥынкыланы аџьа збахьоу ауаа. Аус зуеижьҭеи иҵоит 40 шықәса. Иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуеит аихамҩаҿы. Иахьа профессионалтә ныҳәоуп, исҳәарц исҭаху уриоуп, аџьабаа ӷәӷәа збахьоу аихамҩаҿы ирацәаны иҳамоуп, аҿар ҳрыззыԥшуп, Аԥсны азыҳәа ҳхы ҳамеигӡакәа аус адаҳулароуп. Ус сара иаҵанакуа абри аихамҩақәа, адәыӷбақәа иныҟәоз зегьы снапаҿы иҟоуп. Станциа Весёлая инаркны Аҟәанӡа, Очамчыранӡа, адәыӷбақәа идәықәызҵо, иаазышьҭоу, инаҳшьҭоу заҟаразы, убри зегьы еиҿыскаауа соуп. Иҳамоу ҳтехника жәуп, ҿыц ҳамазар ибзиан, аха иҳамам, иаҳҵагәышьои? Уи хәыҷык аџьабаа ҳнарбоит, ихәҭоу заа ҳазымцо ыҟоуп, заа ҳаназым ыҟоуп. Егьыс, ҳацәгьам. Иахьатәи аамҭазы Аҟәа Москва, Аҟәа Санкт-Петербург, Аҟәа Самара адәыӷбақәа ныҟәоит. Аԥсни Урыстәылеи реихамҩатә усбарҭақәа рыбжьара акыр аиқәшаҳаҭрақәа напрыҵаҩуп. Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аихамҩатә занааҭ ала аҵара рҵоит аӡәырҩы астудентцәа. Иахьазы аихамҩатә усбарҭа иахәҭоу аҩаӡараҿы иҟамзаргьы, гәкажьра ҟамҵакәа аус руеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.